Hello mga Uragon, mga beshi, mga bay. Okay na si Uragon. Ayan sila, mga beshi, mga Uragon, mga bay. Ito yung mga nililinis nila, oh. Linis-linis. Di pa tapos, marami pa, nakabandil pa. Maya clean na. Ayan, yo. 1 meter, 1 meter. Social distancing. Aywa, shop. Ada lain pi shop. Aywa, guys. Aywa. Badin na upload YouTube, ha? Badin shop YouTube. Lasin pi social distancing. A few moments later. Salam. Hi. How are you? Badin ada. Oh. Katir Sadik. Follow from Bangladesh. Sadik. Masri. Hello. Tadi? Eid. Ano mean? Kabir, ha? Hoy! Line! They are not following social distancing. Hoy! Kaleb! Line! Harami! Oh, nauna na sa line? Ayan, oh. No social distancing, ha? Last, Baden row, Gudam, ha? Muskila. Yung mga nahuli, nauna nang nag-out. Sila. Ayan, nahuli ako mag-out, mga Uragon. Oh, my friend, Abdullah. And the other one, Nepali. I love you, ha? Bakla. Oh my God! Look na bakla. I love you, Marvin girlfriend. Look that bakla. This is all galvanizing employees. Aywa, guys. Badin shop YouTube, ha? Aywa. Andyan na sila, nagpakasakay na, oh. Naiwan ako. Hindi ako inintay. Yala. Aywa, ada social distancing feel, Mabi. Mabi? Shop YouTube Badin, ha? Oh. Kamal. Mina da. Gini ako ba? Harami, ha? Khaled. Oh, Tahir. Aywa, guys. Aywa. Mina da. Hada min, kayong? Gabor, standing position. Yan. Biyahe na, pauwi na. Ilang tao. Kayong show. Badin upload YouTube. Badin maybe enta sa dikti sa basa badin show. Oh, mina pa rin. Ano malu na pa? Malu. Ada kayo. Saan si Arif? Ben Arif. Saan si Arif? Arif! Isyada! Yawa! Lamabi! Arif! Penenda! Pi? Aywa! Boys! Kalas! So ayan po, puno na ang bus. Bus full. Punong-puno. Ayan ang driver, oh. Puno na. Dalawahan. Doon, single. Yala. Ayan ang bidada plant 1. Ano nazil? Bababa tayo. Tahir. Okay. Are. Are nazil, ha?
Kabayan, kabayan. Oh. Bye bye. Suwak lang to. Oh, may kabayan oh. Supermarket bago. Nice. Meron pa doon oh. Bagong Red Sea Bakery. Dito ang aming bahay oh. Andyan ang aming tirahan oh. Meron pang bakery. Iyan. Mainit sa labas. Nakakarindi ang init dito sa Saudi Arabia. So hanggang dito na lang mga Uragon, mga bis, mga bay.